Beata Kozidrak wydała nowy singiel. Popularny brytyjski tabloid pisze o Marinie Łuczenko. O tym w dzisiejszym fleszu muzycznym. Ewa Kotlewska, zapraszam. Beata Kozidrak powraca z nowym singlem Upiłam się Tobą. Piosenka zapowiada kolejne solowe wydawnictwo wokalistki. Kozidrak śpiewa w piosence m.in. Upiłam się Tobą, połową mych lat. Zabrakło mi wiary, że można aż tak. Fruwałem o tyle godzinę czy pół, za krótko, by serce obudzić ze snu. Wokalistka zespołu Bime wydała kilka miesięcy temu swój poprzedni singiel zatytułowany Bingo. W informacji prasowej można przeczytać: po lekko melancholijnym i utrzymanym w kolorach szarości Bingo, Beata powraca z nową, pełną koloru i prawdziwie wakacyjną propozycją. Utwór Upiłam się Tobą zapowiadany jest na hit lata 2016 w Polsce. Cały dzień, całą noc myślę, czy to był błąd. Mniejsza z tym, mamy czas, zróbmy to. Daily Mail, popularny brytyjski tabloid, pisze o Marinie Łuczenko. Nie chodzi jednak o jej muzykę, a o męża, Wojciecha Szczęsnego, który znany jest na Wyspach z występów w Stołecznym Arsenalu. Gazeta pisze: Marina Łuczenko znalazła idealny sposób na to, by prześcignąć swe rywalki na Instagramie, wychodząc za mąż za polskiego bramkarza Wojciecha Szczęsnego. Szczęsny, była gwiazda Arsenalu, był tak podekscytowany zaręczynami z pochodzącą z Ukrainy piosenkarką, aktorką i modelką, że w lipcu 2015 roku napisał o tym na Facebooku. Oprócz zdjęć wokalistki znalazły się też fotografie innych partnerek polskich piłkarzy, Anny Lewandowskiej i Sary Boruc, jednak bez wymieniania ich z nazwiska. Na przełomie czerwca i lipca odbędzie się Open Air Festival 2016. Gwiazdami wydarzenia będą m.in. Red Hot Chili Peppers czy Florence and the Machine. Szczegóły znajdziecie w serwisie Onet Muzyka. Polecam nasz serwis i kolejne flesze. Do zobaczenia!